بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وبعد. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray nde toɓɓere arnde ɗoo, maa ɗum ngal lanndal arngal ɗoo, hingal jeyaa e lannde fayda ɓurɗe mettude wowlude fewndo ɗoo e oo ɗoo asr. Kono wanaa fii ko mas'ala mettuɗo wowlude asli mum. Kono ɓayri ɗen wondi ga e karamokooɓe ɓen, annduɓe ko wonɗen eɓɓude wowlude ko, en wallindiray e mu'un. Ko toɓɓere nde tawata inde jaali moƴƴa fewndo ɗoo, annduɓe no wowlude e mayre, ɓe anndaa no wowlude kadi e mayre. Honɗum woni ɗum? Woni ko honɗum woni ñaawoore gorko janano yo jokkondir e debbo janano e majjere, bi maanaa e anngal desal, e jeeno, ngol woni laawol ngol. Ɓe yaha e ngol laawol, ɓe yaha e ngol laawol haa ɓe faaloyee resindirde ɓaawo ɗum ɗoo. Enee, sellay ka ɓe resindira ɓaawo ngal ɗoo gollal maɓɓe? Kaa gollal maɓɓe ngal haɗay sellugol ngol? Kaa gollal ngal haɗataa sellugol ngol? Ngal lanndal hingal jinndude. Ko ngal metti wowlirde, naa fii hari ngal wowlaaka, hingal mari asli. Gila e sahaabaaɓe ɓen, hingal wowlaa. Haa taabi'iina en, hingal wowlaa. Kono ngal faamu no satti moƴƴa. Sabu faamugol ngal, ko e yimɓe ɓen iwrata welugol faamugol ngal. Ka newnugol woo, ka haɗugol woo. Wanaa mas'ala on kanko tigiri metti faamude. Ka o wowletee ɗon mettinta mo faamude, ko ɗon kadi welnata mo faamude. Si en wattanii hakkille mas'ala on, en taway no woodi ko karamokooɓe fiqhu wi'ata, mas'alaaji no mari, no woodi marɗi ko wi'etee jawaazib. Hara yajzibuha shay haada, wa yajzibuha haada, wa yajzibuha haada. Hara himo mari piiji wonɗi mo wippondirde. Kanko mas'ala on. Jooni non, haray ko honɗum ɓurata jogaade doole e wippotooɗi mo ɗin? On anndi, tañi ɗee balɗe ɗoo, suka, maa ɗum sukaaɓe aslan, e wowlirooɓe fiqhu wi'en, bi ru'uusil aqlaam wa bi ru'uusil masaa'il. On anndi ɗum no woodi. Karamokooɓe no anndi ko nde wonde ɗoo. No woodi ko wi'ee al kalaam bi ru'uusil aqlaam. Bi maanaa hara mo anndi e hoore mas'ala on, kono hara o anndaa gawru mas'ala on. Hara hoore nde mo anndi, kono nder mas'ala on o anndaa mo. Ɓe wi'i mo wowlay e masaa'il fiqhiyya, o etoto anndude kala mas'ala mo o wowlata. Haadihi mas'alatun muharrama mu'allala, am muharrama ghayru mu'allala. Si tawii tahrim makko on mu'allala, haray fal hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adama. Si tawii wanaa o mu'allala, haray la tadakhula lana fi ma la illata fihi. Innama haqquna fihi at-taslim. Ka, karamokooɓe usul ko ɗum ɓe wi'ata. Jooni ndee ɗoo toɓɓere, bi maanaa jokkondirɓe e jeeno, yo ɓe newnane ɓe resindira. No selli kaa sellaa, ko woni wippondirde oo mas'ala ko, en yiɗataa yo jaɓire wowluɗo on. En yiɗataa kadi yo rukkire wowluɗo on. En yiɗay yo jaɓire dalilji makko on, yo rukkire dalilji ko rukkirtee kon. Hara laa bil qawlil mujarrad hakan. Ko waɗi buyɗo wowlude e oo mas'ala, yiɗuɓe yo saako. Ko waɗi en nanii gooto e maɓɓe no wowla, hino rutta karamokooɓe e ndee toɓɓere tigiri. Min tigiri mi nanii mo wi'a woo, si tawii neɗɗo o wi'ii resi, maanaa jokkondirɓe ɓen, haa woowondiri, sellataa ka ɓe resindira, haray jooni kamɓe ɓen ɗiɗo si ɓe sertii, haray gorko aroyay jomba on debbo waɗaynooɗo zina. Haray si tawi maa o jombe, naa fuɗɗodiiɗo e makko on haani kontindinde e makko. انظروا إلى هذا الفقه السخيف. Ko fiqhu ɓoyniiɗo nii ɗum ɗon. Ɗum ɗoo ko fiqhu man la yafqahu. Ko fiqhu mo faamaani ɗum ɗon. Ko waɗi senndiniren e huunde si nde haɗaama fii huunde, nden huunde aynitete e mayre. Si nden ɗon huunde aynitaaka, huunde nden bonay. Jooni, si en dartii ko woni mo wippondirde kon, aaya arɗo on, Suuratu Nisaa, nde Joomi men jantii harmanɓe neɗɗo on ɓe, haa o gayni, o wi'uno, "وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم ka محصنين غير مسافحين." Ɗon o holli ɓe jantaaka ɗoo ɓen fow, haray no selli ka ƴamaa ɓe jommbaa. Oo ɗoo jokkondiraaɗo jantaaka ɗaa. Mo haaɗi e oo ɗoo aaya, o jaɓay newnude yo jommbu mo, ɓay o jantaaka e harmuɓe ɓen, o naati e wi'a ɓen ɓe wanaa ɓee ɗoo fow no dagii. Oo ɗoo hino wippaade oo mas'ala ɗoo, no semmbinde mo kala. Ɗen faamude? No woodi kadi ko woni mo wippaade e Suuratu Nuur, "الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك." Joomi men wi'i, "وحرم ذلك على المؤمنين." Jooni, ko woni wippaade mo kon ka Nuuri ɗoo kadi, فما المراد بالنكاح عند علماء اللغة وعند علماء الفقه الشريعة؟ Ɗii ɗoo si sellii, en waaway ɲaawude mas'ala on, on say hara naa en jaɓir mas'ala on, Cheikh kaari wi'i, jumhuur wi'i, ɓee ɗaa wi'i, ɓen anndi الجمهور، أقوال الجمهور يستأنس بها ويستعان بها، فقول الجمهور ليس بحجة. هذا معروف. قول الجمهور ليس بحجة، إنما يستأنس بها. Jooni, si Joomi men wi'i, jeenoowo, ene ko faandaa ɗoo kon, لا ينكح، فما المراد بالنكاح؟ هو الجماع أو هو النكاح؟ هنا محل الخلاف. Si en wi'i, لا ينكح، si en firirii firo ngo, فالمراد بالنكاح الجماع، haray ɗon ko zinaa on hootata, وحرم ذلك على المؤمنين. Mi anndaa si ɗen o masala no metti faamude ɗo. Si en suɓike ɗum ɗo non, no woɗe salaf suɓiiɓe ɗo. No lurɗa. من الصحابة، فهذا الخلاف ثابت. Ijmaa alaa e mum, ittifaaq alaa e muɗum. Kono jooni, ko honɗum woni ko sembinorten kon? Hara naa konnguɗi goɗɗo ko ko wallinaa ko sembinortee kon. Ko waɗi usuluuji ɗin no waali, ko ɗin ɗon wallinorten. Jooni, si en wi'i ko faanaa ko لا ينكح, ko jimaa'u on, haray en firtiray المحرم على المؤمنين هو الزنا. هذا محرم ولو في غير هذه الآية. ولا تقربوا الزنا. Ɗum ɗon no harmi nokku goo ka. Si en wi'i, فالمراد بالنكاح هو عقد النكاح، فالمراد بالنكاح هو العقد، haray en wi'ay, وحرم ذلك على المؤمنين. Si jeeno sorii hakkunde yimɓe, haray humugol dewgal e dow muɗum harmay. Si tawii en ƴettii nikaahu on, ko faandaa e muɗum ko aqdu on. Jooni non, si tawii lurral ngal waalike ɗo'o, no woodi ɓe Joomi men newni yo jombe bin nafsi, ɓay newna waɗɗaaki, no woodi karamokooɓe gila e sahaabaaɓe haa tippiiɓe ley gaa, wi'ugol jombugol ɓe sellata e zamanuuji go'o, sellay e zamanuuji go'o, ko waɗi newna waɗɗaaki. Ko newnaa no haɗee, ko ko waɗɗii woni haɗataake. Ka, ko newnaa, jogoten qaa'ida o. Ko newnaa no haɗee. Kono ko waɗɗii haɗataake. Nisaa'u ahlil kitaab. Joomi men daginanii en, yen resu sonnaaɓe maɓɓe ɓen. Kono si en ndartii gila e sahaabaaɓe ɓen, Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, kamɓe hiɓe jeyaa e wi'uɓe, fewndo ɓe woni khalifa, ɓe jaɓantaa juulɗo jomboya debbo ahlul kitaab. أنظن أنه يعارض قول الله تعالى؟ لا، أبدا. Ɓay ɓe wi'i, mo min nani ɗoo julɗo jombi ahlul kitaabi o, mi senday ɓe. هكذا أبا. Yoga e sahaabaaɓe wi'i, يا أمير المؤمنين، أتحرم ما أحل الله للأمة؟ Ɓe wi'i, لا، حاشا وكلا. فلماذا أحل الله لنا نساءهم أولا؟ Ko ɗon lannditoto ɓe. Mi alaa harminde ko Joomi men dagini. Ko fii honɗun Joomi men daginirani en? O wi'i, min mi anndaa. O wi'i, miɗo anndi, mi yeetoto mo. O inni, awa. Wo fewndo Joomi men newnani en jombugol rewɓe ahlul kitaabi ɓen, hari rewɓe julɓe ɓen no fanɗi. Hari kadi ko e laawol noddugol ɓe. Si ɗii ɗoo ɗiɗi dirtii, rewɓe julɓe ɓen yonii en. Mi anndaa si on faami. Si ɗii ɗoo ɗiɗi dirtii, fii kala no newnaa, rewɓe julɓe ɓen yonii en. Ko waɗi? Subhaanallah, Umar wowli konngol heddotoongol. Ɓe maaki, faame moƴƴa, rewɓe ahlul kitaabi ɓen, hiɓe mari jombooɓe ɓe, hara naa julɓe ɓen, kono rewɓe julɓe ɓen, alaa jomboowo ɓe si wanaa julɓe ɓen. Si julɓe ɓen accii ɓe, goɗɗo goo jombataa ɓe, ɓee too no mari jombooɓe ɓe, ɓen yahanaama addaama gaa, ɓee ɗoo yahataa tawa too, haray julɓe ɓen lorraaka ka nder diina maɓɓe. E masere faamu. Umar wi'i, si ñaawoore wonii mu'allalun bi illatin, naduru ma hadhihi al illa. Ko fii honɗun Joomi men newnirani yo en jombu rewɓe ahlul kitaabi ɓen? Illa on haa jooni ɗen mari haaju e ɗun. O wo'e, ene yaa jombu sonnaajo, mo lootataako lonngal si no faala, mo lootantaako fiilayee si no faala, yaaroowo ka egliisi, yaaraa ka juulirde, yo o jibinane ɓiɓɓe ne'eteeɓe juuloyooɓe ka juulirde. Naa ɗun gay nden ɗoo jooni, nee ɗon taw. Jooni non, mi faala e waɗu nde toɓɓere dirasa nihaiya. Faamen nde. Sabu sukaaɓe no wowlude e nde, wi'ɗen hara ko faamooɓe ru'usal aqlam wa ru'usal masail. Annduɗo mas'ala ganndal hoore makko on, so o waɗii fatwa e makko, o lorra e mofte ɗen. Jooni, fewndo ka wonɗen ɗoo, mi sikke yi, Lagine ɗoo, min mi taw ɗoo no sonkeede ɗoo, fii debbo no murti, jokki keefeero, no jomba, keefeero no jombi mo, no sonkude ka. Ko honɗun hewtini en ɗoo, naa ɗoo fuɗɗi? Neeɓii ka fokkiti, ko ka attanoo newneede ɗoo, ko ɗun hewtini ɗoo, si udda no hewtatanooke ɗoo. Ɓe wi'i damal, si ngal wonii dagiingal, si tawii ngal yaltinoyay ka harmi, ko ngal ferme. Ko wonaa sonkeede ɗoo kon, si en wi'i no selli ka gorko e debbo jokkondira e zina, haa ñande ɓe faalaa, ɓe inna ɓe tuubii, ɓe laɓɓinii, jooni ɓe jombindirde kadi. Ɗun si sellay yo fatuwaa mun waɗe, hara mofte ɗen yeebataako, wanaa e oo asr mo tawata ko bone on huuɓiti moƴƴere nden, wanaa moƴƴere nden huuɓiti bone on. Si tawii non ka ka moƴƴere nden huuɓiti bone on, ka ka goonga kan hippi fenaande nden, ka ka nunɗal ngal hippi ɓoylaare nden, no waawaa dagineede, kono ɗun ɗon si daginaama ɗon, dagirtaake ka ɗun ɗon fewnaaki ɗon. Enen, si en wi'ii fewndo ɗoo, fewndo ɗoo, no oo yaasi wa'i ni, ɗun ɗoo no selli, haray en daginaali jeene. Haray en daginaali? Haray en daginii jeene. Tuma faaloya ɗon woo kadi jombindiron. Si uddaama damal ngal, uddaama few, kala jokkondirɗo e debbo, dagataako ɓe resindira. Si ɗa yiɗi mo, a jokkataa mo few, ɓay ɗa anndi laatoytaako few. Haray zina on ombaaka. Jooni en ombay, kaa en udditay damal zina on? Mo wi'i ɗum no dagii fewndo ɗoo, o udditu damal ngal, kaa o ombu ngal? En udditay ngal? En ombay ngal? Awa sellataa no armi. Faamike? Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Haray eɗen anndintina kala faalaaɓe henndaade ɗiɗo ka YouTube no organisori, yo ɓe yahu ka YouTube ɓe winnda Duɗe Diina TV, siga no yiɗon no winndora ɗoo ni. Binndol boɗewol ngol yalta ɗon, ɓe ñoƴƴa e maggol. Talihun kun kadi yaltay ɗon, ɓe ñoƴƴa e makkun, siga no yiɗon no gerda ɗoo ni. Ɓe waaway henndagol ɗii ɗoo question réponse ji e ɗii ɗoo bayanaaji ka chaîne meɗen YouTube ton no timmiri e no organisori. O wi'i ko nii winndirton Duɗe Diina TV. So winndirii ni on ɗaɓɓitii, on yi'ay chaîne on. So on yi'ii mo, on yi'ay binndol boɗewol ngol ɗon no wi'i yo on abono, ñoƴƴon e maggol, talihun kun kay yalta ɗon, ñoƴƴon e makkun, siga no yiɗon no gerda ɗoo ni. Yewtereeji feƴƴuɗi ɗin on waaway ɗi henndaade, arooji ɗin kadi on waaway ɗi henndaade. Ton kadi hino organisi. Ɗon anndi ka Facebook ɗo organisata. Ton non on waaway yaagol hara no organisi. Haray ɗon faala, on wi'ay ko karmo ko kaari mi heɗoto, hara ko yewtereeji on ɗon tun heɗoto ɗon. Si ko an Docteur Mouhamadou Wuri Bari. E karmakooɓe ɓe yetten ɓen hiɗen feƴƴina maakuuji muɗum ka Facebook ɗo fow, haray meɗen wasiyo on, yo on seena ka YouTube ton, waɗa no min holliron ɗoo ni, abonno ɗon, on ɓeyda heɓugol nafoore, inchallah.